Oh, hey! Morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is February 2, 2026. Total, anhi kita yana simbahan. May-ada ko ha iyo igpaparayaw. Sinisiring nga candle house. Alagad candle house. Ano tawag iton, Father? Ano tawag iton? Candelaria. Candelaria room. Alagad Candelaria. Oh. Amo na ini an tinatawag nga Candelaria kuno. An baga burutangan ini iya mga, han aton mga sinisiring nga pagtatahi hin kandila, may-ada na atop. Ha? Mauran gud man yana nga Lunes, ano nga adlaw. O, may-ada comfort zone. Comfort zone, comfort room, ha? Ngan, makikita gihapon niyo iton Apostolic Center under renovation gihap. Bisan ngani didi ha aton gihapon altar, makikita niyo nga may-ada gihapon didi gin-inayad. Nga balayan, balayan. Ito iton ba nga, bagan sugad man ito ginaayad. Kun kay ano, anhi kita dinhi ha Barangay Canramos, ano. Oy, igparayaw ta inin kay man. Badaw diri la na rumamay. Ha, titima na. Di na maiha inin. Ano, anhi kita yana dinhi ha sulod na. Kun taga-Tanauan ka, malilipay ka. Amo ini an sulod didi dapit ha Tanauan Civic Center. Time check, Budoy. It's 5 minutes before 3 o'clock in the afternoon, ano. Oo, Lunes nga adlaw, Budoy. Naka-involve, ay, naka-spaceship kita, bahay may-ada. Oh, sige, sige, sige. Ay, mga nagpapakiana kun hain na kuno an imo spaceship, ada buhi pa iton, Budoy. Bahin ko, napakiana ko na, bahin ko na kuno ginpalpal. Mulat im. Oh, ada ha. Katima. Oo. Total, anhi kita yana simbahan. May-ada ko ha iyo igpaparayaw. Pinaagi iton, ano, mga proyekto, ano, mga plano. Ngan usa nga mga plano, an sinisiring nga candle house. Alagad candle house. Ano tawag iton, Father? Oo, ha? Waray na dinhi, di ba? Oo, damo na nagpakita hinin. Waray na dinhi an iyo mga tarayukan. Oo, di ba? Badaw kay pipinturahan ton otro. Oo, ha? Mama Mary. Hello. Laps! Oo. Mama Mary, good afternoon. Uma, nakita kamo hiton, waray na dinhi kay ano, iginbalhin na ngadi. Oh, bisan kay, ano pa tawag hiton? Ano tawag hinin dinhi? Ha? Ano tawag hiton, no? Candelaria. Candelaria? O, Candelaria ba? Candelaria room. Alot Candelaria. Oh. Amo na ini an tinatawag nga Candelaria kuno. An baga burutangan ini iya mga, han aton mga sinisiring nga pagtatahi hin kandila, ha oras nga magpapasalamat kita, ha oras gihapon nga baga iyo kaadlawon, aton kaadlawon, ani na dinhi, ha. Oo, iginbalhin na, amo lagi iginbalhin na nganhi para ano, ha oras gud man hin baga mag-uuran, sugad it yana. Ngan, oras hin baga madlos, diri basta-basta iya makatraka pagparong, mahitungod kay ano, secured na niya dinhi, oo. May-ada na atop, ha? Oo, di ba? So, diri na baga magigikanugon kamo pagbabayad iyo mga kandila nga adto didto parong, oo, ano dinhi, igin-ayad na ini nga mga tarayukan nga dati nakada dida dapit, ha? Oo. Ngan, mauran gud man yana nga Lunes, ano nga adlaw. Oo, yana, February 2, masingadi kita, mabutong liwat ano, kay ano, Candelaria yana. Oo, pwede ka pumalit hin mga kandila didi. Oo, an una, an mga kalagsan, labi na hin mga umaring, an kandila hadto, basta ka ngani, kuan, panbagyo, madlos, mga kun ano-ano nga mga sinisiring nga kalamidad, no? Padayon. Oo, amo gyud pinakita didto kuan. Ano, mapaupay kita. Maupay. O, ano, may-ada kay mangraw, parungon ta anay. O, so nakapalit kita, no? O, gidaw. Iba-iba it color hinin, kita ka. May-ada green, may-ada red, may-ada pink. Maaram hi Mana nga it aton favorite color is pink. Naglulubad-lubad. O, may-ada comfort zone. Comfort zone, comfort room, ha. Ngan, Makikita gihapon niyo iton Apostolic Center under renovation gihap. O, siguro maaram na gihapon kamo, ano? An nabaro kita dida han December nga hi Father Concon Renchera, amo it aton didi kura paroko, pastilan it iya proyekto didi ha simbahan. Baga nagsiring gad hiya aton na di nga 1 year and 6 months, tubtob pa kaya kuno six, tubtob pa kuno hiya next year. O, sana magpabilin la hiya dinhi. Damo it iya nahunahunaon nga mga proyekto, ano? Oo, kay ano, bisan ngani didi ha aton gihapon altar, makikita niyo nga may-ada gihapon didi gin-inayad. O, magkalingit iton, pero iti nga balayan, balayan. Iti iton ba nga, bagan sugad man ito ginaayad. O, ta adton, tarayukan, at kay in English iton. Tarayukan. Stronger, standing. Wala stronger. Ako ba ginata? Standing candle? House? Oo. So, yana, ano, nakapalit na kita. Ita aton yana bubuhaton liwat. Para may-ada naton hiya mangrawon. May-ada naton kakadtuon. Ha? O, ano, dida la kamo. Pastilan. Oo. Agoy. Oo, nabiaw na dida, Budoy. Ano't biaw? Nabiaw ngani. Entonces, nabaha. Oo, iba't biaw at bawas. Same man it imo it bawas. It bawas, diri nakaanak. O, kita kat plaza yana. Ani, gad. Amo ini nga waray kita baga manayon, pag linalakatan kanina, mahitungod gud man ano uran, kay baga, nakita ko gud man, may-ada gud man sinisiring nga baga tropical signal. Lagot signal. Oo. Nag-iinuran. Entonces, hinin yana, makakakuan kita naman hinin hito naton. Oo, kay paglakat na ngani. Didto ta aton kuan, nabiaw na la didto ta aton, aray, ta aton kwarto kay nabiaw, Budoy. Oo, siring pa kanina, kayo, di pala maya, pagmamata ta pala, no? Hala ka, Budoy, kay di tumuod ka o diri. Pagbuhat ko kay, siyempre, baga sa ngani mga kulop, ako niton sinisiring nga nakaturog ak iton, tunaw na ito tao, diri nakaturog. Nakaturog kita kulop. Kalabi na katatapos an pangangaon, nakaon ak iton, kay nahimo iton nga baga sinisiring nga siesta la, may dalim siesta nga. Oo. So, amo ito, nagida, nabiaw na la dida it kwarto. So, entonces, buwas, or niyan, unta, baga di na gad magpinadayon na Budoy pag-inuran, kay sigurado hinin, iton mga adi na liwat ha mga tay-aw nga mga lugar, mga far-flung area, didi dapit ha Tanauan, sigurado, Budoy. O, mal, kon ulit inin. Ano pa inin? Magbabaha. Pag ito, inin, balunas na liwat kita hinin, no? No, at least, ano, nafi-feel gihapon naton. Ito na, ano man ito, nafi-feel ito nato didto nga mga pinambabahaan, no? May-ada gud plano talaga it Ginoo, bita pa sa ito niyo. Nasiring siguro ito nan kuan ba, angel ba, mga paraguring ato na. Ay, nakita niyo, papa-feel ko ikaw paano pagbalunas. Oo, para kon magriko ka na, makaka-feel ka na, maaram ka iton feeling. Salit masingadto ka ira. Mga pinambabahaan. Pagka din yan naman, oh. Nabiyaw dinhi. Oh, nabiyaw. Oh, yana ngay-an, kon kay ano anhi kita dinhi ha Barangay Canramos, ano. Ito aton yana baga himangrawon. Kabahin iton aton pagparayaw hiton sinisiring Tanauan Civic Center. Diri la narumamay nga aton Astrodome. Lagat Astrodome. Oo, Budoy, igparayaw ta inin. O, igparayaw ta inin kay man. Badaw di la narumamay. Oo man, oh. Hatitima na. Di na maiha inin, ha? Sadang naton ko dinhi igparayaw ini nga Tanauan Civic Center, diri dapit ha Canramos. Adto na. Natin parayaw. Naigbos ka la kilikid, Budoy. O, ha? O, di, pwede kita sumulod. Adto na. Oo, pwede kita sumulod. Agi, o. Oo. Okay. Oo, so amo ini, ano, ani kita yana dinhi ha sulod na. Normal. Mga tiles na inin. Magpapadayon ini dinhi, tira pangayad. Masulod ka? Oo, oo. Man, diri pa pwede pagsulod. Ngadto. O, awa di la igbaw. Oo. Pwede gihap didto. Adi na lang didi. Oo. Oo. May mapay nga agay kulop ha iyo, ha? Oo, mamay ka la iton. Adi na ngani nalukot na, bagat na, alat nalukot. Adi na ngani, ano, iti inin nga kanan inandam na ini nga kuan, ring. Alagad kay kuan iton, high-end, di la ta rumamay, Budoy. Kalit, pa daw, kun taga-Tanauan ka, maugop ka, ano? Kun taga-Tanauan ka, malilipay ka. Ha? Malilipay ka hini nga mga proyekto dinhi ha aton dapit. Kay this is what your tax goes. O, di ba? Adto man. Adto na. O, nakahimo kita hini mangraw niya nga adlaw. O, mamay ka la hiton. O, amo ini an sulod didi dapit ha Tanauan Civic Center. Kay ano, in dinhi, dako in dinhi nga kapasidad, ano, nga oras in may-ada mga sinisiring mga event, anhi dinhi pagdudumaraon. Ay, di na gihapon nga didto nakatambay nga dako nga TV. Ha? O, di ba? Ini, tungod kay taga-Tanauan gud man kita, ano, aton ini ginpaparayaw, aton ini ginpapakita. O. Siring pa, no string is attached. Okay. Mga proyekto ini hiton Tanauan LGU, siring pa, this is where your tax goes. Di ba? Diri ahos it kaayad man. Mamay ka la hiton. Pati ngay-an dinhi dapit. O. Di ba? O. O, naka-tiles. O, ano? Di ba? So, entonces, oras in may-ada mga kuan dinhi, ada siguro event. Pwede dinhi kuan. No? O, usay, doy. Di la rumamay, ha? So, amo iton aton nahimo yana nga adlaw. Ini nga aton himangrawon. An aton pagbisita nga didi dapit ha may Tanauan, mapay la. Tanauan Civic Center. Oo, an paghingayad ini, an pag-renovation ini. Didi ha sulod. Iton niya, kuan na iton, dida, iton, ano pa iton? Itit nga, man. An tawag iton, flooring. Kanan sosyal na iton. An, basta ka ngani iton tim sapatos, kuan, ano pa iton, bag-o. Ba, okay, nag-uri scratch iton daan. Kik, kik, kik. Nasugad iton, kik, kik, kik. Oo, ha? Oo, amo na aton yana baga kuan, nahimo nga himangrawon, kabahin didto simbahan. Ngan, dinhi gihapon, hini nga Tanauan Civic Center. O, tala, maghinay-hinay liwat kita hini na, pag-uli. Tala, ano man. Buwas, ano la bubuhaton. Anyway, kanina, ano rin kita kanina, baga, mahinayon. Ito problema ko kun ano ta himuon. Na sumiring iton, bagan, sumiring iton kadto han simbahan, gawas anay, simbahan anay. So, amo iton, sinimba iton hiton niyo. Pag simba ko iton didto, amo na didto na iton, baga may naghuring ba? Kadto Civic kuno, Tanauan Civic Center, di na kuno maya matitima na. Pira na la it ka bulan. Ay, singko, o, sige, sige, makadto kita. O, nor, niyan na la kun mahumuraw. O, sige la, kun basta amo kuno himoa kuno nga. Kuan na, amo, paraghuring iton, ha? O, natawa. Nagtumuod, balitaw. Again, this been your friend from another stars. Siyempre, tikang didi ha Tanauan Civic Center, ha Tanauan, Leyte, didi dapit ha may Barangay Canramos. Ako in magpapabilin nga gihap nga iyo sangkay nga mayukbo. Ako in Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Budoy. Oo. Okay, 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 okay.